because I no get money. Just because. Hey, you, hey, wait. Oh boy, shebi you dey buy condemn something, ba? You dey buy iron, everything condemn. Yes, but we dey buy am. Even na original one, we go put am for our truck, dey go. How much you buy? Just check am. This one, no, everything no be. Just bring money. See, eh? No dey fear. Na me be OK one boy. Na me be Malam OK, AKA Fear Not. Just buy am, bring money. I dey look for money. How much you go buy na? Just talk well. Huh? You dey fear? How much you go sell am for? Bring 10K. Bring 10K. Oga, this your machine no dey give us pain. Because you know say na scrap. Just bring money. How much you go buy? Talk. Talk well. 4,000, oga. 4,000. Bring money come. Bring money. Now na 3,500 wey I get because I wan use. Oya, bring the 3,500. Okay. Bring am come. Huh? Wait, oga, no dey rush now. Why I no go fair? Just bring money. You too dey fear. How much dey here? Oga, you no go collect the 3,800? 3,000. Oya, carry am dey go. Just dey bring money, you stay, you dey fear. Wetin you dey fear? Dey jones? Huh? Nope. Hey! Who give you permission to my machine? Ege baran zakara. Oga, na Malam Oche, AKA Fear Not, wey sell am for me. What?